الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Gambane wune teri gambi sara, o da xa su kuɲi. O da kuyinde ŋuto président Alhaji Baxumba Dikko, o da vice kuɲi Banja Touré. Gambana membre nga duna lolo, o da su kuɲi. Xirsindo lemunu, i wundo yaxaru. A ga daga nga do me sobon Ousmane Yanis Touré. Wa men xason 14 lenki 2021. O do xanne wara xayi nanto salle jamudi, o da duwanŋe ŋara. A yani Alla ga no gollu laga, no muso ɲa arjanna yi, no kisi jahannaba yi. Sawanta huru Alla ga na yempo di maxa. Sere be ga nemandi Alla ga na nema ke jidi. Sere be ga nemantanandi Alla ga na wuruga kamma. Ti Alla hinnen da honnan ciraxu. O da B52 kuɲi Mamar Jula Touré ga to dangani Sweden. O da commando nun pilli kuɲi Sixuwatu Traoré, Saybo Traoré ga to dangani England. O lagara message nu yogonu terenkana bito hilli hallandi masikko a gana gabo. A gadi wutu kata Burayma Konteyi Demba Kunda. Saybo Traoré a do Bakoy Isa Kamara. Sehe kitte yogo yi maxa, a na seren cagondini, a ni digamun cagandi. A yani gana sehene fofo dambe kamma, i tini seda ɲano maxa, preuve ɲano maxa. Bakoy Isa Kamara gana kontindi Kenya diyabugu, Kenya diyabugu, a na ti be gana kutandi, o jonŋi maxa. Saybo gana sehe sere be kamma, a na ta na ɲille bakka gella ngana bogu, i gani preuve bagandi. A ga do golle. O da simma, o ga yide, o ga da kebe mugu, a ya gani Burayma Konte o jondi, o ga na ti sunxasu sikkandi ma naxatandi. A ra wa ɲaana sere be gana nga lamunda, an ga kite wo kutunu daru. A na ri banganda daru nanti kundu he, kebe ga banganda lenki nan xanne wara. O da simma maga yelle bakka ni xanne wara. Gelli hara ga ma bo kata duna ni xanne wara, o da simma kubenu ga kiɲe kundu ku wase. Boyri gambana tuwanu benu ga sehene ti kaho ke toxo, mino mbanga kaho ke medi. O da simma tantaxa sere su maxa lenki, nantan na haban killi battana, lada hasana, an daga na Qur'ana aya mundu kata ke ɲa yi ma faren padise, waxati mboronde ɲani. O da simma o dangi kenne voy lenki. I ma kitante be gana bogu a do diga lapo lapunto. A ke ɲimme be ga sehene a watu nanti hay habanu a hasana do lada. A ga sehene katta kahonu beni watu nanta hay habanu ɲa hasana do lada. An pinna tena na Qur'ana aya muru katta ke ɲa ma faren padise. Na tamperdi ndiyani. O da simma ke ŋaxatin taxo maxa o dangi kenne fo xayi. Aya banen to maxa, o da garini katta Burayma Kontey. Hadisi banen tano o da garini katta Burayma Kontey. Boyri a digamu ku, hari sere benu ga ma kitabu ku xara, i na digamu ku kitun kutunuwa. An gana bogu tonŋun kamma, an ta fofo konno a ga nta gare. وماذا بعد الحق إلا ضلال. Fofo nta tonŋun ken palle a ga nta sankoye do gare. Kuwan daga me ɲi base Mama Jula Touré, Bakoy Isa Kamara. Nanti kubenu ga ma dunŋe o lada nunŋa, lada kiyani komaxu. I benu ga ma dunŋe ken komaxu yi, i no debun toxo i maxa. Soro banu ku wa hay kuyi. I di almaminun di degumu, i xaraŋanu ku hay kuwayi. O de mu tirinde londini do ke digan xanne yi har so ma jabe kita. Mukkunu ɲani i ga ma dunŋo lada ŋa, i no debu ŋara. O da limoxo ke tirindi katta debu kuyi, o ma jabe kita. O sagene yaxadi. A ya ni a ga habanu do ga kisimanu benu gari, xa ga ti ya honi debun ŋa. I ga ri ni debu kutu kota be ni taxundi, na i dun do pandinu ŋutu, na debe ke ti xoroncu fanka nan taxu debe ke di. I ga kubenu xilli horo, horo mbani ya liya kota, i ga sere be xilli kome a taxenta di saka ɲaxamala tana. Tirinde ɲani. Kubenu gari du xiri horo, i bane ndayide ŋutu, na debe ke soppi, debe sugali ŋa nda Soninkan debe ɲagani, o tirinde ŋa katay. I bane ngiri do duna nalli, na debe ke soppi, na kanun taxundi, na ɲille na kiteren xa kanun taxundi, kembire ga kubenu xilli komo i gari i di ku kanu. Kunduwani ba? A ya ni xa ga ma dunŋo la danga o na xa xata, xa na bogo o xallendi, xa na bogo debendi. Gella gane keri moxo a gane. Wala sa gane ya xadde. I ga ri ni debun taxundi, i ga kubenu xilli horo i duru ɲalli. I yende i du ŋutu a do pandinu do dabanu. Fofo gan xawa soppini, fofo gan xawa kolini, i da su girindi. I di kanun taxundi, i yille da kanu tananu taxundi, se tananu da. I gari, i di taxundi kundi kuɲani komo. Taxen ɲa kiya kamma, an ga ma dunŋan komaxun ŋa, o ku an dan ku ka, o yan dan ku bira, an no deben toxo maxa. Xadi sama debu kuyi kunduwa ba. Gella gana ɲi xa ga da sama debu ŋa kunduwa ya, xa an da debu ku soppi nan taxidi. I kulliya i da xaɲi. A xadi komaxu kambire. Tirinde ɲa na ga kata xa suyi. O tan dangani tamperde ɲani, nan tan na Qur'ana aya ɲa wutu kata ku soro. Tamperde ɲani, nan tan na faren padese ɲa wutu kata ku soro. Hakkilante sura wa ku xaranga nan tirindini, an na tumindi garendi. Hakkilante su. I ga ma dunŋo la da nunŋa, o ni xatano debendi, awriyani a ga honi debu kuyi. Ken ga na ɲana su, xa ga debu ku sagana kota be nan taxu, a ga benu ga xa du xilli horo. A ga horo duru an da deben caga nan taxu, fofo gani hallanke ɲa kota banen taxadi. Gella gana ɲi keya gani. A ga di komaxu kam moxo, i ri halle xa debu kudane kembre keta xa ga di komaxu ba. Keyani silamaxun sariyan komaxun ŋa, keyani komaxu, keyana sere ɲana kome. Gelli kundu xa ga he, a xa do xa komo kusuwalli dome xa diga moxondi. Ndiga moxo he de, a xa sehe moxo, a xa da xa komo kusuwalli dome. Xa da xa komo ngari dome, a xa komo kuna xo dabanuwa, kaccengiya, i kunŋa taxunu i tenŋure, a xa i miyanda i du ŋutu, a do pandinu, na i tun panka, na badagun koli, na kompon cigindi. Kembire, a xa ti xa komon da xaro. Keyani, i ga ma dunŋo la danga, o ni xatana. Kunduxani ba? I kumma ho ɲa xa an da su dabari. Gelli kunduga he, a xa di ri dome ba. A xa di gari dome, i den na xa di kuncuwa kitendi xa su an da debun caga. A xa ga da debun caga, bulle su ga rono hilla kape ɲa kamma ga burne ku debu. A ga ngaba xa da kini ku ɲimmenu wayi nanti na bullu ku buru. I ni burno a bori, hadamaren me ŋa ni du xiri kome, a ga ni du wore kome, o tanda a jamu ŋa kebe den ta tunu. Hara ga na ɲa kumbullu ga ni korte ɲa yi, a gi kumpinu ɲa sagana halle. O wa higa betu ken karaga. Hara ga na ɲa ken bulle ga na ɲa, a ga ken pincuwa sagana halle. Hara ga na burni me ka ɲa di. A ga na kinni ku ɲa i na buru. A ga di sonda debu ku soppi ba, na bullu ku buru dome, kunduxani ba. Kunduwa gani, a xa na do maniya nanti ga ma dunŋo la danga, o ni xatana o debundiya. A ɲa kam moxo xa kun debunda, xa kun da debe ke kita kam moxo ni kun toxo halle. Gelli kunduxa ga na yi. Mahamadu i na diga lapu lapunto ŋa ra. Xarun jokki do golle ŋa xa do golle. O ga fofo ko na xa da. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Gambane wina tari gambi sara, o da xa su kuɲi, o do xanne wara xay, xa da xa ŋa do me sobun Usman. Daro da wojo ŋa ra, an ga na wojo ke terinka, digame ke ɲemera ŋa, a ɲaana nda digan kutte ɲa yi. O ga tu moxo be, digan kutten terinkande maliŋo, boyri na kumpa ɲa toxo terinkandanan di. Na ken digan kutte timmandi, A faramparno ke be ga da sehe ke kombo ga yimme raxen di. Ken ga he nga telenŋo noxu be ka ho ke suya xeɲani ndagara ke yi. Bori haqilanton ŋa ka ho ke di, xaranmoxonun ŋa ka ho ke di. Fituwano ŋa ke ka ho di. An ga da digame su joppa, hari an ga na kutu noxane ɲa di, i ku ŋa to an ga katta noxu be. A ho siren ni an kaman na bogu. An ɲimme ga da xuto be karanduyi, an na xuto ke timmandi. Daro ga da tirindi be nu riti, tirinde ke su an ga na kawme meyi, a hajun na hinu hilli bane. A yani i ga kubenu xilli ladan poro. I hina li debendi, i kun ga xebuwani birabe, i ga kubenu xilli komo i xari. Gella ga na ɲa kelimu xoyi xa kumpina li maxa ga xebunu, ken bire killen ŋuɲi komon xanuri. O ga na ke komaxu toxon ko, o no du xurandiniya, nanti xa sehe moxo ne, ku sehe moxo he. Xa ga kubenu xilli komo i xari. A ga na ɲa keri moxo wa yi, o ti xa di komaxu kan moxo wa. Mukunu ɲani i ga ri xa debendi, i ga ri ni da ɲi xa kuntaxu, xa da xa du xiri horo. Kumu kunuri i ga yan xa xa debendi di du wari komo. Xa di komaxu kan moxo, a xa di komaxu kan bire. Gella ga na ɲa kundu ga he xa di suwa ga ri do me na debu ku soppi. O ti mandi ɲa tunŋaranko debu ku di, mandi ɲa mukunu debu ku di. Xa ga tini ga ma dunŋo la danŋa, o ni xatana. An do sere ga na ɲero hode lanta xatana, xa na taxandi ne xa lanta xatana. Xa an ga da xatanden digame mugu, digame su noxondi soninkan xannen di. An ga sere ke xatana bakka kebe di, a ɲa honi ken ŋa ken xalle he. Xa di ri do me nan taxu debundi ba. A ga na ɲa xa di ga ri do me ya mandi ɲa tunŋaranko debu ku di. Xa ga ti xa ni xatana. A ga na ɲa xa di ga ma ri do me xa kumpinano ga ri ni sama debun ŋa, a xa di ɲa komon ŋa kan bire kan moxo. Digame ke tirinde ke na do ku wa yi. Ken ga na dangi gella ga na ɲa xa ga kubenu xilli komo. O ga soninkan debu benu tu Gambia taxa ke di yere. I kun taxunten ga debu benu yi, i kun ma taxu na ladan pore sama debu ku di, ladan pore ncusu taxunte kun debu di, di ya sama. Tirinde tanani ke yi, xa ga kubenu xilli komo, a ga sehe moxo ni de, ncehe moxo he, nanon xurandiniya. I kun ma ladan pore su sama debu ku di. Ladan pore ncuwalli, xa ga kubenu xilli komo ken bire kun ma ri. Gella ga na ɲi xa ga da ladan poro yogonu sama xa da kun debu di. Mandi kun ɲa mukunu kun debu di harsa, i ga da kubenu sama i ga ɲa debu lemma. Bori a xa duru ku wa gajaŋa, xilafu warno xa duru ku naxa. Xanta dungene me da ti hinu yogonu yi, xa wo nan xatana debendiye, o ma de mukke mukko xa yi. A ga na konno kan xabila da, xa ga kubenu xilli komo. Mandi ɲa bada mukunu xa debundi. Mandi ɲa bada tunŋaranko xa debundi. Mama Jula Ture, Alla da xa sagon koya xa yi. O de ma konno kisima xaso, halali yigano, haba xaso, halali yigano. Duwawu su ga ɲi noxondi hari ga kora konno Alla da jaabi. Duna ho ho dambe di waxati, awa koma xunna ɲeme duna ɲiɲan xote ke kamma lenki, a waxati ɲan kiɲe. Hara ga ma lingi sere be da. Ken di haqqile ga na sere be Alla ga da ndan cata yanta nan cigi kiya kane tanto xadi. Alla ga ti hube ɲeme, haqilante nta sikke ken kane tanta ɲemene. An na tunu kan moxo nanti Alla ti ke ɲemeya. O de mi tali xoro yogonu karna ni taxu ke ŋa na misalun ko yogo na ti tali a ya ni misale. Ganni ŋa na ti komon na minne o ti jama ɲana ɲimini. Lenki ŋa na ko jama sudi an kay ndana ɲanga bono. Haqqile ga na ŋa ken pi ma ɲeme, soron ga ɲi duyan bana ti kebe, soron ga da ɲaŋa somme ŋa, ken pi ma ɲeme. An pinna hero ɲa dabarini, an na laxara bonondi, an na soron kutundan duna di, ti ke ɲa nan toxa di. An na laxara bonondi ti kanniya, ladan poro nan cabari. Hadamaren me su ga na xeeri xani du da, an na xannu an caruno ko da nan xoto duna kuten cuyi. I yan dan cara. Manda sunnan gajaŋen xotondi soninkon debundi, i ti golle ɲa gabe na ɲino, sarna xason gabe nga ɲa kamma, a do hilla kappe ɲa ta hindana mey. A ya toxoni hilla kappe. Alla da seren po gabe kandana kungollu yogonu hitta i ma mungiya. Ke gambana gari xadi a ɲa sababu yi, i sere gabe ille katta kumpilla kappu gollu yi, a ga wa seda. Konda ken cabu, na ku soro illandi katta hilla kappenga, beren palle Alla gada kisiya, lemmu. Barake ganta lemmu benu di. Barake ngane lemmen di an na tongo ɲa konnan pabada, a jamunga tongo be du duna, a xeeri nga di laxara kota. An ken ta toxo murunan pabada. An na baraje ɲa murunan pabada. An na baraje ɲa gollun koynan paba yani ɲa. Mankanŋe suga ku debu di lenki. O ti xada xare mu benu gani xay menu xonnunga i yanda mankanŋe ke kahu. I ga kebe koyni nanti na xa hasana, i nta xa hasana, i na xa way bana. I da xa way baxa. A way gama sabari ho ka hini way be ke ya. Mamar Jula Ture hadamaren men ngana konto, an tatu nanti ma i konto. A ya xenti i konto ye ke ya, ken na ho timmante tana walla ho kontonte a ra nta xa timmene. Kan giye na ladan poro, kubenu ga malini komaxu. Kan xima na ladan poro, kubenu ga malini komaxu, ay gonda yaxare. Sere gara wa kumpayini jamadi, mangati ku ga da huwa kita i gi xilli komo. Bari ken kome ken na ɲa jase ho, bari ken kome ken na ɲa konto ho. Ho kontonte ngana hube ɲa kome. An ni mugu ti komo ɲi fare maxa. O gida Tamba Ture, Alla ga no daxo yumputu na tanga, a do yanqandi kelli key. A da sehe bane ko wati ke diga moxo kundu, a tan na walla soninkan tuwanan bane ya maxa. Digamen pillon ci ko, kome ɲi fare ɲime maxa sallallahu alayhi wa sallam. I sehe moxondi. An na muki bane. I na mani muru ti ke digame yi, komon nan bire ga debendi. I na soron ŋari i ni xiri komo. I do soron nan taxu i ni xiri komo. Koni soninke ɲa nda hobari komaxu toxo di. Xa maxa mungo de ma ko naxa do nta gilli ken digame kamma toxo kundun pe de. Xirsin xulle, sinqin xulle. Ay menta taxunu duna naxa, a watu ga kebe kono hay garna. Lemme be ga terinkana, a watu hay garna. Yaqqe be ga taxuna karanga, a watu hay garna. Kallu yaxarun ŋa to hay garna. I suna saxa kamma na daro do ken garey, hiduro he. Gella gan ke maxa hiduro, hiduro he kun maxa. Komon toxo, soninko maxa. A ga jongi kebe ya dallo dalla wori na wariya. Ken ga he soninkon ti ken ɲa dangani xorjom. Maxin xiri ken nan xilla ya horse. Minga ille nin xalsi mbagandi, na kini sere nganta sere betu. Tinde man na xiri ken toxoy. An ke ngana tinna hantanda ken toxo konnen de, o nan tirindine, man nanga xalsi mbagandini, man nanga gajanga dayi. Nke be gin xalsi mbagandini nan tambogin kamma, na tandangani, hube gani nke gin xalsi mbagandini, ani nke torno. An kana hanni mani, an gan xalsi mbagandi, pour toxo ke nan toxo nke kamma. Mahamadu a xa do golle. An bane he, o na do gambana sehanan cuwayi. O na maxa gollen bonondi me maxa, o ga tini sehe xora konnano. Ku sehe xora konnano ke kawo kamma de, ku ando ke ɲa ke sigira. O nta ken pogondini sere su. Digan xora konnano ku. I na kuwa manu kana do duna, i na kuwa habanu kana do duna. I ni manu kana do manga, i ni habanu kana do maniya. I ga ti soninkara komaxu ni gare ɲa yi. Ken ga ye honti do sere su naxa duna. I ma sere xa su xoni duna. I ti seren cuwa ɲa bane. Loxoye ke su kite do kiyayi. Kuwanda soninkara wayba, kuwanda soninkara xiri ni kiɲa biranga. Kendi sehano a xa do golle, a xa do baraje. A xa na maxa harati sehendi de. Xeerin golle muminin ta haka kenga makallen gallanga kota be. Alla gano sabatindi o ga kebe kamma makallen galle yo kota be. O daga kuɲi, o daga xanta. Xa daga xiɲana do me sebun Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.